Un verre de vin le soir, ça détend, ça aide à trouver le sommeil, tout le monde le dit. Sauf que la science, elle, dit autre chose. Et quand on regarde ce qui se passe vraiment dans ton corps après 1 ou 2 verres, on comprend pourquoi tant de gens se réveillent fatigués sans savoir pourquoi. Aujourd'hui, on regarde ensemble ce que l'alcool fait vraiment à ton sommeil, avec les chiffres réels des études. Premier constat, et il faut le poser tout de suite, oui, l'alcool aide à s'endormir plus vite. Ça, c'est vrai. C'est un sédatif. Il ralentit ton système nerveux central, ta respiration se calme, ton cerveau lâche. Voilà pourquoi tant de gens en font un rituel du soir. Le problème, c'est qu'endormissement rapide ne veut pas dire sommeil réparateur. Loin de là. Ce qui se passe vraiment ensuite, la plupart des gens l'ignorent complètement. Ton sommeil est structuré en cycles d'environ 90 minutes, alternant sommeil léger, sommeil profond et sommeil paradoxal. Le sommeil paradoxal, aussi appelé REM, c'est celui pendant lequel tu rêves, et surtout celui qui consolide ta mémoire, régule tes émotions et te permet de te réveiller mentalement en forme. Et c'est précisément ce sommeil paradoxal que l'alcool massacre. Une étude publiée en 2013 dans le journal Alcoholism, Clinical and Experimental Research a mesuré l'impact d'une consommation modérée sur des adultes. Même à faible dose, dès qu'on dépasse 2 verres, le sommeil paradoxal est significativement réduit. Et plus tu bois, plus il chute. Les études de polysomnographie, l'examen de référence en laboratoire du sommeil, montrent que ceux qui consomment plus de 4 verres avant de dormir augmentent leur sommeil léger de 1 à 11%, au détriment du sommeil profond et du sommeil paradoxal. Concrètement, ça veut dire que même si tu dors 8 heures après une soirée, la qualité de ces 8 heures est très inférieure à une nuit sans alcool. Tu passes plus de temps en surface, moins de temps dans les phases qui récupèrent vraiment. Il y a un autre phénomène particulièrement traître, le rebond REM. En première partie de nuit, l'alcool supprime le sommeil paradoxal. Ton corps s'en rend compte et essaie de rattraper en seconde partie de nuit. Résultat, rêve très intense, parfois cauchemar, agitation motrice, réveil fréquent à 3 ou 4 heures du matin. Beaucoup de gens qui ne comprennent pas pourquoi ils se réveillent la nuit après avoir bu ont juste cette explication-là. L'alcool perturbe aussi la mélatonine, l'hormone qui régule ton horloge biologique. Une consommation en soirée décale et réduit son pic naturel. Si tu bois tard, ton horloge interne se désynchronise et tu peux avoir l'impression d'avoir dormi longtemps tout en te sentant à côté de la plaque le lendemain matin. Et il y a un autre effet, très concret, sur la température. L'alcool provoque une vasodilatation périphérique, ce qui donne cette sensation de chaleur qu'on connaît tous. Mais en réalité, ta température centrale baisse rapidement, puis fait un rebond dans la nuit. Or, la baisse de la température corporelle est un signal clé de l'endormissement profond. Cette perturbation thermique explique les sueurs nocturnes et les réveils vers 4 heures du matin, avec l'impression d'avoir trop chaud. Alors est-ce que ça vaut vraiment le coup ? Une étude de l'université de Sussex, menée en 2018 sur 4000 participants au Dry January, a montré que 71% des personnes qui ont arrêté l'alcool pendant 1 mois disaient dormir mieux ou beaucoup mieux. Les réveils nocturnes baissent en moyenne de 50%. Le sommeil profond s'allonge. Et surtout, l'énergie au réveil revient. Il faut être honnête, ça ne veut pas dire qu'il faut arrêter complètement, mais il y a quelques repères utiles à connaître si tu veux limiter les dégâts sur ton sommeil sans forcément renoncer à tout. 1. La dose. Jusqu'à 1 verre, l'impact sur le sommeil paradoxal reste très limité. À partir de 2 verres, ça devient mesurable. À 4 verres et plus, ta nuit est franchement dégradée. 2. Le timing. Boire au moins 3 heures avant de te coucher permet à ton corps de commencer à métaboliser l'alcool avant que tu ne dormes. La règle habituellement recommandée par les chercheurs, plus tu bois tôt dans la soirée, moins ton sommeil est perturbé. 3. La fréquence. Une soirée occasionnelle, ton corps encaisse. Une consommation quotidienne, même modérée, crée une dette de sommeil paradoxal qui s'accumule sur des semaines. Et cette dette-là, elle se voit sur la mémoire, l'humeur et la concentration. Et si tu es curieux, une expérience simple. Essaie une semaine complète sans alcool, en dormant à des heures régulières. La plupart des gens qui testent notent une différence évidente dès la 3e nuit. Plus d'énergie au réveil, moins de brouillard mental, un vrai sentiment de récupération. Ton sommeil est fragile, et l'alcool en est un des perturbateurs les plus courants et les plus sous-estimés. Ce n'est pas une question de morale, c'est juste ce que dit la biologie. Toi,
Tu as déjà remarqué que tu dormais moins bien après 1 ou 2 verres? Ou au contraire, tu penses que ça t'aide vraiment? Dis-le en commentaire, ça vaut le débat. Et pour d'autres décryptages sommeil et bien-être chaque semaine, abonne-toi à la chaîne.